Na abarai aba bakoragwa amo nomoriki omonene bw'ekiama gia Jubilee rituko ria rero nigo baumerana ase omobaganyano oyomo ime y'omochie obosongo kobua mono ebunge ya Nyaribari Chache ase banyare koba bagosegeta na goakera ekoko eganga yaye Fred Matiang'i koboria ekerogo ki'oborai bw'ense ase chikura chi'omwaka bwe chilifu na emerongo ebere na etano na ebere kobua mono goetera ase ekiama gia Jubilee giaikeranwa amo nomorai bw'ekiama ekio gose omoriki omonene bw'ekiama ekio omosike Jeremiah Kioni buna agotumanyia omoriki oito Dipon Asanya. Amekuwa mfuasi sugu wa ODM na ameingia Jubilee kuanzia leo. Ime y'ekaunti ya Kisii. Kama UDA nimejiunga na Jubilee, chama ya kutupeleka mbele ili tusaidie Wakenya kuongea na kutenda, si kuongea na kutenga. Ase etaro y'Omosekretari General bw'eparty ya Jubilee Jeremiah Kioni nigo yarorekana namaonchorerio y'okoena nogosemeria ase okomoa okoboko oyokabeire omowaziri bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Matiang'i koba omorai bw'ense ase chikura chi'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere. Chingaki aomerana nabarai ao ao korwa ase orogongo rwa Gusii nigo ateba ng'a nonya ODM yasoa ime ase eserekari, omoungano bwa Azimio nigo otigarete koba imara. Baba ameingia kule. Kwa hivyo UDA na ODM ni kitu moja. Azimio imebaki Jubilee ni ya vyama ingine 17. Sisi katika Azimio hizo vyama 17 pamoja na Jubilee tutakuwa na kikao kuhakikisha kwamba that consultation and concurrence happens with a neutral party. Ase enkwana yaye nigo amotogia Doctor Fred Matiang'i ase okoba omorai bw'amagenderero na omokia korwa ase obokoreri bwaye. Siku hii ukiona yellow bus kwa kichwa wako unajua hawa ni watoto wa shule. Kwa hivyo you are very careful not to confuse the driver carrying your children. That was Matiang'i. A very simple thing. Saa hii niambie ni nini Ruto amefanya moja isipokuwa mambo ya Chakahora. Nigo arorekanaga koigerera abasae ase ogotanyora emeremo, naboigo goteba ng'a chingaki chi'oyo okabeire omorai bw'ense Uhuru Muigai Kenyatta, nigo abange babo bare kwenyorera eng'eria yabo ya kera rituko korwa ase Kazi Mtaani. Household has some money in the evening ya kununua chakula as the economy is improving. Kwani kazi ya serikali ni nini? Si ati hatukujua economy needs to improve. We need the economy to improve to create employment for everybody. Lakini utagojea na tumbo. Unaweza gojea kama watoto vijana wako na njaa, then you fight them all over size. Alafu mnakuja mnasema ati vijana wetu ni warefu. Wapatie kazi uone kama watakunywa. And that is where we were going. Today, disaster. Chingaki echio nigo aerera ng'a ekiama gia Jubilee nigo kibwate ababwatani abwo bono bare tayare ase okomosira Doctor Fred Matiang'i koba omorai bw'ense. Chingaki oboria abasae kwerikia naboigo kobwata chikura ase ogochora abarai bagwenerete omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere. 7.1 million vote people. 7,110,025. Those are the members in the ORPP. Si register ya Jubilee. Ukienda leo kwa ORPP utakuta hiyo ndio rekodi yetu kwa ORPP. Office of the Registrar of Political Parties. Hata ODM, they are struggling to get 5 million. There is no other larger party in this country than Jubilee. Na itafika pahali tuseme idadi ya Wakenya kwa chama hata hiyo iheshimiwe. Oboteneneri bw'obwaki chikura nigo bono bwating'igwe ase obochori bore bosio. Sisi wote hakuna kusema ati tutakuwa na agents, yes, lakini sisi wote tuone, ukiangalia sisi na macho baya tunapita na wewe saa hii, saa hiyo hiyo. Ruto amekuwa akisema ya kwamba ati niliwashinda nikiwa nje ya serikali na sasa niko na serikali. Je, kwani ulichaguliwa ukaibe kura? Are we ready for Fred Matiang'i? Are we ready for Jubilee? Thank you so much and God bless you all. Asante sana. Thank you. Uripoti ligitaseni kia una mbeye mokia getembe kurwega ase bunge ya Nyaribari chache kutoka emeye county ya Kisii litirane nkoro kwa Dipon. Asanya.